Ndikulandireni abale okondedwa kulingaliro la usiku wa lero, usiku wa pa 11 April 2024. Okondedwa, mu usiku wa lero tipitirizabe kuphunzira mawu a Mulungu pamutu omwe uja onena kuti zilipo zina m'moyowu zooneka zabwino koma ndi zopweteketsa, samalani. Ndipo mu usiku wa lero ndi phunziro namba 2 limene likuchokera pa Miyambo 4 ndime yake ya 23. Mawu a Mulungu mchichewa cha lero akuti, ndipotu mtima wako uziuyang'anira bwino ndithu, pakuti ndiwo magwero a moyo. Ameni. Ndipo titsogozedwa pa mawu amenewa ndi kulingalira konena kuti munthu wina aliyense adapatsidwa udindo ndi Mulungu wakuti azikwanitsa kupanga zisankho zimene zikhoza kukhudza moyo wake. Ameni. Mulungu pomulenga munthu, abale okondedwa, adampatsa udindo wakuti akhoza kumalingalira zinthu namachita zinthu zimene zikhoza kumakhudzanso moyo wake weniweni. Chitsanzo, ngati mutamayenda paminga, kusankha ndilowa paminga apa, mingazo zikukalani ndipo mukhala ndi mabala pa thupi lanu. Ngati mutasankha kuti ndipewa moto uwo umene ukubwera kapena umene ukuyaka pena ndiulambalala, kusankha kotere kukupatsani inuyo kutetezeka. Ndekuti ziganizo zimene munthu amatha kupanga zimambweretsera zinthu pa moyo wake weniweni, zabwino kapena zoyipa. Udindo umenewu Yehova adatipatsa moti tikamakhala mdziko muno, abale okondedwa, tizidziwa Yehova adatipatsa nzeru, adatipatsa mphamvu yakuti tikhoza kumapanga zisankho zimene zimatibwezeretsa ifeyo, zimabweretsa pa ifeyo zinthu zabwino kapenanso zovuta. Kaya mundimvetsa kaya? Mbali ya uzimu kapena yachikunja imathandizira kuyendetsa moyowo. Now, pa ziganizo zimene Mulungu adatipatsa, udindo umene Mulungu adatipatsa ukatsamira pa zauzimu, ndekuti munthuwe umakhala wothandizika kuti mayendedwe ako, makhalidwe ako, machitidwe ako udziyenda mnjira zabwino zimene kawirikawiri zikupatsa iweyo zokoma. Komanso ukati moyo wakowo watsamira kuchikunja, watsamira kuzibwana, watsamira kumasewera, watsamira ku zausatana, ndekuti uyamba kukulukutika munthuwe, ndipo uzisankha nkupanga ziganizo zimene zizikubweretsera iweyo zowawa ndi masautso. Moti zauzimu kapena zachikunja zimathandizira kayendetsedwenso ka moyo wanu. Kaya mundimvetsa kaya? Mukamakhala mudziti ndimachita izizi, chimathandizira kuti ndikafika apa pa nchiyani? Mupeza kuti it's either zauzimu wakumwamba kapena zachikunja. Kaya mundimvetsa kondedwa? Munthu wopemphera mchoonadi ndi amene amakhala ndi mphamvu yakukana zinthu zomwe zingamuononge. Ukamakhala munthu wopemphera, ukakhala munthu womudziwa Mulungu, ukamatsamiritsa moyo wako pa zakumwamba, mkati mwako mumadzalidwanso mphamvu imene ikhoza kukupatsa kuthekera kwa kunena kuti ayi pa zimene zingakuononge. Uya umatsata zinthu zimene zikhoza kukuyendetsa muzokoma ndi zabwino zokhudza moyo wako. Moti mukamaona anthu amene amapewa zina ndi zina zimene ena zikuwaononga, ena zikuwapweteka, mwa iwo muli mphamvu yokwanitsa kunena kuti ayi pa zoyipa, muli mphamvu yonena kuti eya pa zabwino, popeza iwo mkati mwawo muli zakumwamba. Ameni. Mawu a Mulungu amatawerenga akuti, ndipotu mtima wako uziuyang'anira bwino ndithu. Chifukwa chiyani? Mawu a Mulungu ati, pakuti ndiwo magwero a moyo. Chichewa chakale chimati, tchinjiriza mtima wako kuposa zonse uzisunga, pakuti magwero a moyo atulukamo. Ameni. Mawu akuti utchinjirize mtima wako, kapena kunena kuti mtima wako uziuyang'anira bwino, ndi udindo operekedwa kwa iwe mwini wake. Sizoti kuti wina wake adzakuyang'anira. Mudziko muno, tandimvetsani, tili ndi zina zimene amatha kutithandizira ndi anthu ena, akhoza kutiunikira zina, akhoza kutichitira zina, koma nona pa nkhani iyi malemba akunena kuti iweyo uli ndi udindo wekhawekha wopatsidwa ndi Ambuye wakuti moyo wako ukhoza kuusandutsa chimpwirikiti kapena kuulozetsa kwa Mulungu amene adaulenga. Ameni. So ndimati ndikambe, ngakhale Mulungu adanena kuti mtima wanu mudziuyang'anira bwino, chifukwa mmenemu ndi mmene muchuluka magwero a moyo wanu, udindo umenewu sungatheke pa iwe wekha opanda kulumikizana nchauzimu china chake. Aa, sizingatheke. Ndikuti chani? Sizingatheke izizi opanda kulumikizika ku supernatural power. Ayi, zosatheka, zosatheka. Ndikuti chani? Kukamba kwake, ngati inuyo simukwanitsa kuyanjana ndi Mulungu, ndiye kuti mphamvu yolumikizika ku udindo umenewu imene ipezeka mwa Mulungu mwa inu simkhalamo. Therefore another supernatural power ya opposite ya mdima imatenga ulamuliro wa moyo. Mukatero inu mumakhala opanda mphamvu. Mbali imene ija ndi imene imayamba kuuyendetsa moyo wanu contrary ku zokhumba zako ngati munthu, contrary ku zokhumba za Mulungu wako wokulenga. That's why mupeza kuti, abale okondedwa, anthu amene sapemphera, anthu amene mphamvu yakumwamba sikhala mkati mwawo, amatchedwa akapolo ku dziko lapansi. Nchifukwa chake malemba amati wochita tchimo amakhala kapolo wa tchimo, popeza kuti mwa iye mulibe mphamvu yakupanga zisankho za moyo wake. Mdyerekezi, mphamvu ina ya mdima, akadziwa za chimenechi kuti mwa inu mulibenso mphamvu yakumwamba, iye amayikamo zake nayikamo ziwanda zake, ndi ziwandazo tsono zimayamba kuuyendetsa moyo wanu mowukulukuta ndi mowuzunza, kuti kutumikira kwanu ndi kukhala kwanu mdziko muno kukhale kotumikira diabulosi osati Mulungu. Ayi, ayi, abale, ngati pali chinthu chachi chofunika kwambiri zedi kuchipanga secure ndi mtima wanu, chifukwa ndi mmachoka chionetsero cha moyo. Now zitheka bwanji munthu kuti ukhoza kuupanga secure mwa iwe mwini wake? Sizingatheke. Ndipo pokhapokha utakhala wolumikizika kwa wamphamvu yonse, ndiye Mulungu. Ngati utakhala wolumikizika kwa wamphamvu yonse Mulungu kudzera mwa Khristu Yesu opezeka mkati mwako, okondedwa, mudzakhoza kulingalira bwino, mudzakhoza kutenga zimene malemba anena nkumazichita. Kuthekera kozikwaniritsa izizi kumachitika pamene mwalumikizika kwa Mulungu wa moyo. Ameni. Kupanda kutero ndi zosatheka. Alipo ambiri okondedwa amene amatha kulakalaka zinthu. Ndimalakalaka ntapanga ichi, ndimalakalaka ntachita icho, ndimalakalaka zabwino zitachitika, koma ndimakanika. Lero ndili ndi yankho kwa inu. Chimene chimakanikitsa kuti inuyo mukafikire ku chimenecho nchakuti mphamvu ya umulungu mwa inuyo mulibe. Kodi mutati muone osamachita zozerezekawo atu, pena pake chikumbumtima chimasautsa namakhala kukulakalaka kuti ine ndimafuna ntachita zabwino, koma mphamvu yakuti achitire zabwinozo alibe. Mdyerekezi adangoyika mphechepeche nkuwakhalira nkumazunza. Ndimati ndikambe nanu, mudzakhoza kuuyang'anira bwino mtima wanu pamene muli olumikizika kwa Ambuye. Mphamvu yakukwanitsa kuuyang'anira bwino mtima amapereka ndi Mulungu. Udindo wakudziyang'anira bwino munthuwe umatheka ngati iwenso uli olumikizika kwa Mulungu wamphamvu zonse. Kupanda chimenechi ndi zovuta ndipo nkosatheka. Abusa, inetu ndimalakalaka ntasiya izizi, ndimalakalaka ntamapanga ziganizo zabwino moyo mwanga, ndimalakalaka ine koma izo zitamanchitikira bwino, koma zimandivuta. Ndimatha kupanga chiganizo pano, basi uno ndazichitanso. Ndikukumvetsetsani. Mkati mwanu musokera Khristu Yesu, mkati mwanu musokera Mzimu Woyera, akumasuleni, akupangitseni kukhala olumikizika ndi Mulungu, chifukwa mphamvu ya Mulungu ikafika mkati mwanu, mudzakhoza inuyo kuti mukapanga decide chinthu choti chichitike cholumikizika ndi mawu a Mulungu, mudzachikwaniritsa. Akwanitsa ndithu. Ena amatha bwanji? Amene amathawa nkuti adalumikizika kwa Ambuye ndipo ali kuchita zimenezo. Ameni. Now mundimvetse, malemba akuti pamene muyang'anira izizi mudzachita bwino, popeza kuti magwero amoyo amatuluka mmenemo. Mundimvetse, akamati magwero amoyo achokamo, nkutanthauza kuti chimene chimachuluka mwa iwe ndi chimene chimapereka tanthauzo la moyo wako, ndi chimene chimakuyendetsa, ndi chimene chimakupatsa khalidwe, ndi chimene chimakupanga kukhala munthu ku dziko wabwino kapena woyipa, zochoka za mkati mwa moyo wanu. Na ngati mkati mwanu mwadzadza za mdima, malingaliro anu ngovuta kuti akhoza kupangidwa control, simukhoza kusefa kena kalikonse kochitika, okondedwa, mudzakhala chimpwirikiti. Ndikuyankhula ndi anthu pano amene akukhala mwa chimpwirikiti, akusautsidwa nazo, akuvutitsidwa nazo, sapanga control ma appetites awo, sapanga control malingaliro awo, sasankha zochita. Okondedwa, amankhalanga chiweto, munthu osalingalira zatsogolo, zammawa saganizako. Chifukwa chiyani? Mphamvu yakupanga zisankho zabwino mulibe. Amene mdyerekezi adayikamo zake zompangitsa munthuyu kukhala powerless mwa ichi. Kalikonse kamene mdyerekezi wapanga decide kudzera ku malingaliro a munthuyu kamatheka. Nchifukwa kuti anthu amakhala pa sukulu, okondedwa, yopezekanso movutikira, koma nkumaseweretsa zimenezo. Anthu amakhala pa ntchito yopeza movutikira, koma nkumayiseweretsa. Anthu amakhala m'banja, kupeza mamuna kapena mkazi wabwino osawakhalanso, koma nkumamseweretsa, kumchita chipongwe. Anthu, okondedwa, amatha kupeza zokoma mmene azimwazire zosamvetsetseka. Chavuta ndi mkati mwawo, wanokoka mkati. Ndeti anthufe kunja kuti matha kumkalipira munthuyo, koma tikuti kufuna kuti timlangize munthuyo, hayi kazini, ngati kuti mukathira shuga zipatso zowawa. Chofunika ukoza si zipatso zokhazi, aa, muyambe mwakoza mtengowo kuti ukhale wobala zipatso zokoma. Mumupezere njira mtengowo kuti ukhale wopatsa zipatso zabwino, therefore zipatso zakezo zakomanso. Malemba atichenjeza chotero. Ndikufuna kukutsimikizirani, abale okondedwa, kunena kuti zochitika kunjazi ndi zionetsero chakufamphuka kwa mkati. Ngati mkati mwanu, okondedwa, mwalumikizika ndi zamdima, muyankhula zamdima, muchita zamdima, mukhala mwa zamdima. Ngati mkati mwanu muli dziwanda, khalidwe lanunso likhala dziwa. Olo mutafuna zinthu zina bwanji, machitachita anu aonekabe onunkha ndi owola. Olo mutapezeka pa tchalichi, koma ngati mkati mwanu mukhala zachabechabe, machitachita anunso apatchalichipo, apa zopempherapo, akhalanso achabechabe. Koma ngati mkati mwanu mupezeka Khristu wamoyo, zakunjanso zikhala zokoma, zisankho zanu zikhala zabwino. Alipo anthu ambiri, okondedwa, akungoyenda moyo opanga ma regrets basi. Akayamba ichi chaombetsa mgolo, akayamba ichi chavuta, akayamba ichi chatere. Okondedwa, kena kalikonse ka moyo wawo sikayenda monga mmene amaganizira ndi kufunira. Vuto lagona pakuti ali mkati mwanu ndani, chifukwa zikuchitika kunjaku ndi chionetsero chabe cha zochitika za mkati. Ndimati ndikudandauleni musiku walero, abale okondedwa, kunena kuti munafunika inu mukhale ndi Khristu Yesu wamoyo amene adzikuongolerani, adzikuthandizani kuti machitachita anunso kunjaku akhale anzeru ndi akuthekera, mphamvu yakupanga zisankho zabwino, yakuchita zinthu zabwino, yakuyenda moyenera. Imatheka kukwanitsa kupanga control zolingalira ndi kumazisefa zochitika mdziko ndi zote kuti muchita bwanji. Zimatheka ndi munthu wopempheradi mu mzimu ndi mchoonadi. Simukhala otero, okondedwa, ayi, mukhala moyo wa ZP, zabwino palibe. Chonde bwerani kwa Ambuye akuthandiza. Kukhala mwa Yesu nkwabwino, kumakupatsa kulingalira kwabwino mu dziko lapansi. Okondedwa, ndimalize motero kuti kuli zambiri zochitika, andimdyerekeza amapanga offer zinthu zochuluka kwambiri zedi zimene zowa zake amazibisa, monga ndimaphunzitsa mphunziro loyamba. Koma ndimati ndikudziwitseni kunena kuti ndi munthu yekhayo amene adalumikizidwadi kwa Ambuye mchilungamo, ali pa choonadi chakumwamba, amene amakwanitsa kunena mawu, izo ndichita nawo, izo ine ayi, izi sindilola zindichitikire, izo simpanga nawo. Power imeneyi imakhala mkati mwake popeza iyeyo ali ndi Khristu Yesu wamoyo. Ngati inu simudafike pa mulingo umene oti mangotengeka nkena kalikonse, yagwa mbale ndiwo, koma tikuti alipo anthu ena ake ngotengeka, ngotengeka, amakapeza kuti alowa mdzingongole zosaneneka chifukwa chotengeka, alowa maubwezi osafunika chifukwa chotengeka, awononga zinthu zambiri chifukwa chongotengeka, ndipo sachedwa kutengeka. Ndi vuto ayi, musamangochere ine koma ili ndi vuto ine moti aa, ndi chauzimu chalakwika pena pake. Mdyerekezi akuthothola zina zake mkati mwanu ndipo akuzunzani koopsa. Okondedwa, munthu amene ayimba nji mwa Ambuye Yesu sakhala munthu waphuma. Amakhala munthu wokhazikika ndipo amakwanitsa kutchinjiriza mtima wake, amakwanitsa kudzigwira, amakwanitsa kufufuza, amakwanitsa kusankha zochita pa moyo wake. Mukhale bwanji inu mmodzi wotero pamene mudzipereka kwathunthu kwa Ambuye? Mwina lakhala vuto la moyo wanu, mupemphere pakumva uthenga kuti, Ambuye, ndili pano, zukambidwazi zimene zimandichitikira ineyo ayi, khazikikani mwa ine Ambuye Yesu, tengani control ina iliyonse mkati mwanga, kuti pamenepo tsono ndidzakwanitsa kupanga control zochitikira mtima wanga, kuti moyo wanga uyende monga mmene Mulungu mufunira. Prayer iyi munafuna muyipemphere ndi chikhulupiriro, ndipo Ambuye akumvera nakuthandizani. Usiku wabwino, ndipo Ambuye akuchitani chokoma. Amen.